And tell Christina seh mi call her deh. Christina is not here. Daydream. Mi never memba seh a di Half Way Tree branch Christina a work today. Wah dis? Tell mi if a summer heat mek mi a behave so strong. But Christina look too damn good fi have just one man. God seh yuh must share and mi want my piece. Love weh mi have fi her deeper than di pothole dem weh inna di road. Christina, yuh born blessed like yuh father a pastor and a bare holy water yuh drink. Mek Savannah one go and go sing bout she nuh want nobody man. Man fi get bun like when yuh open hot pot without dish towel. Christina, mi wi settle fi be a miggle man. Mi wi tek yuh bun like roast breadfruit and seh, "Please, thank yuh." Mi used to wonder if mi soulmate a one Jehovah Witness, yuh know, and mi never open mi door. But yuh see, ever since mi meet Christina, mi realize seh everything happen fi a reason, and yuh didn't even understand. Dream. Yuh see, di next time yuh hear from mi, Christina a go be mine. Just watch. P.S. Your meal is ready.